Дала ше мел кхелла хӀама ший дакъа, низам а, моттиг йолаш да. Иштта адамий юкъера эггара сий долаш бараш пайхамараш ба. Далла гарга шоайгахьа вӀалла къа доацаш, Дала шоашта тӀа мел дилла хӀама кхоачашдеш, цун бакъдин адамашта дӀакхайкадеш хиннаб уж. Бакъда, тӀехьара вай сий дола вай элча Мухьаммад-пайхамар, Даьла салам хилда цунна, дунен чу ваьнначул тӀехьагӀа Дала бакъдола дин чӀоагӀдаьд сий дола Къуръанаца, иштта пайхамара суннатаца, Даьла салам хилда цунна. Цу шин хӀамаца Ӏамал чӀоагӀъеш вола нах дукха хиннаб дунен чу. Бакъда из сий дола АллахӀ дукха хьехаварца, цун дикаш гучадаьнна овлияаш хиннаб. Царех ва вай мехка ваьха Белхарой Анарбек Батал-Хьажа, Даьла раьза хилва цунна. Сий дола устаз ваьв 1824-гӀча шера Самйох яха метте, Шолжа района гарга. Цун да Анарбек яхаш хиннав, нана Райзет яхаш хиннай. Белхарой Батал-Хьажа, Даьла раьза хилва цунна, зӀамига волча хана денз бо долаш кхийнав, 10 шу гарга ха Нохчий мехка яьккхай цо ноанахошка. Цига иштта цо шийна устаз лаьцав Элисхан-Юртара Кунта-Хьажа, Даьла раьза хилва цунна. Цунца дукха ха яьккхай Батал-Хьажо, Даьла раьза хилва цунна. Цхьа ха зама яьнначул тӀехьагӀа Элисхан-Юртара Хьажой ала а аьнна, Сурхо тӀа ваха цӀавенав Белхарой Батал-Хьажа, Даьла раьза хилва цунна. Цига ший устаза никъ дӀаболабаьб Батал-Хьажо. Сий долча устазо керттера Даьла хьехаварца, иштта Къуръан дешарца, элчан суннат дувцарца, ший мурдашца тӀабеха дукха нах тӀарикъата наькъа тӀа. Дукха халонаш лайнай Батал-Хьажо, Даьла раьза хилва цунна, ший адамашка кхайкабеш бола никъ бахьан. Иштта шозза мехках ваьккха хиннав из. ХӀаьта Даьла къахетамца ший бакъ устаз хилара тарра, цо деш дуӀа Дала жоп луш, хьалхарча наькъа маьрша цӀавенав из Даькъасте. Бакъда шоллагӀа ший никъ хьоча хана устазо ше аьннад ший бакъ дунен тӀа дӀавахар Даькъасте хургдоацалга. Батал-Хьажа шозза Сибре хиннав, шозза цхьан моттиге хиннав из Козельск яхаш, из йоккха йоацаш городок, шозза тийша кхаьчав из. Цунца гаьна воацаш Калуге, Баматге-Хьажа яхаш тоже из хиннав цунца воаллаш. Ше Сибре водача хана, цӀагӀарчарна хьакешле яьннай, шозлагӀа водача хана, хьалха водача хана, иштта гаьна никъ ба безаш ба вай аьнна. ДӀавахача метте массанахьа цунах пайда баьннаб, цо даь предсказание оал цунах, хургда хӀама дий, даже вай Сибре гӀоргдар хӀама кхетаре, цу хана цо аьннад, теча волаш хӀама дукхача наха дарба деш хиннад. Цо теча, даже тахан иззал ха яьнна йолаш хье, теча наха хӀанз дагавоалаш. Цу Козельске Сурхо тӀа Хьажа ваьха цӀа долаш да, теча баха хиннаб, цу книжка тӀа да, цу тӀара сурт да. Но тахан дукха цхьа пример йиге аз, цу тӀара купец волаш ва, второй гильдии оал цунах, Павел Гайдуков яхаш. Хьалдолаш саг хиннав, депутат городской думы хиннав из цу хана, цунна дукха цхьа ма йиӀиг хиннаяц цунна. Ер шозлагӀа Сибре хьалвенача хана, теча хьалвенача хана ха а хайна цунна, иштта цхьаккха лору дарба ца деш, яьча назначени хӀама ца хулаш ха хиннай, хиннача тӀехьа, святой, последняя надежда хьога я со аьнна, йиӀиг хьачуяла аьннад. ТӀаккха цу дийнахьа ераш хьалбоахаш хана кӀалхьа ва из, Сурхо тӀа Хьажа, из хьаст бий цо баьккха цу хана денз. ТӀаккха из хий хиннад цу Бурундука чу уллаш, йиса цхьа хьалха мо доацаш, хӀанз мо доацаш шекара галаш хиннай. Шекаре хьакхаьчачул тӀехьагӀа, цу из йиӀиг хьачуяьлча, из хьайца цхьа гал, цхьа эмалированный иска кружка хиннай, цу чу Ӏочукхесса шекар из яша дӀамалийта аьннад, ай, из шекар из йий шортта да сага аьннад цу купец вийцу, дӀамалийта аьннад, дӀамелча яша, дӀамелчул тӀехьагӀа цун бӀарахьежа баьгӀаб хьалбаха, последний цунах чай мурдалаш бераш дий, цу книжка тӀа яздаьд аз. Из цар дӀамелча шоллагӀча дийнахьа Ӏуйрийна вена хьаэттав, из хьавена подвод йизза, яа хӀама хиннай цу тӀа, хиннаяций? Юкъе мел дола хӀама цу тӀа дӀадилла, чӀоагӀа баркал яхаш. Лораш ца мега хӀама дий, цу Сурхо Хьажа даьча дуӀа, цо из яьчул тӀехьагӀа цунах беркат даьнна. Цул тӀехьагӀа из 90 лет даллалца халц яха йоах из йиӀиг. Из цунах даьнна беркат да. Овлияй никъ кхыча наьха бар санна хилац. Царна наха гуча тайпара гац моллагӀа хӀама. Царна хов хӀара сага мел никъ беза из имана чӀоагӀалга волаш, из шайтӀо тувлавергвоацаш. Цу хьакъехьа дукха хьехам беш хиннаб Батал-Хьажо, Даьла раьза хилва цунна. Цунга ладувгӀаш волча сага дог а, са а, дегӀ а хьасомадоаккхаш. Цун дег чура иман хьасомадоаккхаш. Ше бакъ овлияъ хилара тарра цунна ховш хиннад сага уйла, нигат мишта да. МоллагӀа дарба эш цун дага а. ЗӀамига волча хана воша башха деш ха да-нана дӀа а даьнна, цу хана Бека яхаш ва даь-воша цунга, из хьожаш тӀаккха из Истмал яхача метте вахав, Турце цигара дӀа а ухаш хӀама хиннай из. Цул тӀехьагӀа из 18 шу цхьаболча 20 шу йоах, Илсхайд-Хьажаца, иштта из волча кхаьча, Батал-Хьажа ший устаз Илсхайд-Хьажа оалаш хиннав. Тахан акхар, Дала ца дезар, тахан боагӀаргбацар, тахан вай устазаша вай акхар яхар никъ лелабой, вай тахан нийса наькъа тӀа хургда, хоза маьждиг даьд тхо, е хоза кулг тӀа кашамаш да, дукха хайш ба хетар сона, 44 году Сибре ма дахадар вай. ТӀаккха цул тӀехьагӀа 57 году юхадаьхкача тӀехьагӀа доккхача кашаме дисар кхо чурт мара дацар. Цар юкъе цхьа чурт Батал-Хьажа дар, цун дезал дар. Чурташ да аз, е последний тӀехьа яздаь кхоалагӀа издани книжка тӀа дуккхаза низ тӀабаьха хиннаб укхаза. ХьатӀайода трактор йохаш хиннай укхаза. ХьатӀавена тракторист цхьанне керта талха-талха, из чурт дӀадаккха ца могаш, иштта дӀабахаб. Тахан вай устаз Батал-Хьажа, Кунта-Хьажа, Дини Арсанов, цар лелабаьнна никъ бахьанца тахан вай сохраниться даьд. Эггара хала ха йолча хана гӀалгӀай, нохчий къаман Дала хьабайта ба из. А дукха ха йоацаш дийшад аз, ши-кхо материал кораяьй сона, исторически яздаь. Цу иштта Дала къа выделить даь къамаш да уж, нохчий, гӀалгӀай, иштта хьабайта. Устаза вахар ший никъ болаш хиннад. Массаза Далла Ӏибадат дарал совгӀа, из ший мурдашца вӀашагӀкхийтте, тайп-тайпара метте ухаш хиннав. Иштта таханарча дийнахьа зераташ да вай мехка Белхарой Батал-Хьажа лийнна, Даьла раьза хилва цунна. Мискача наха белгала теркам беш хиннаб устазо, царна эшача хӀаман гӀо-новкъостал дарца. Суротов Хьажа, из хьаст бий цо баьккха, цу хана денз из хайдий, из сона из хьаст беза бахьан баьлча, из мел Ӏаттар, цо аьнна Албашнаькъан ва. Юртара Албашнаькъан хиннав, цунца иштта бел хьакхал ваша оалаш хиннад цо, из хьабаьккха тахан цун дукханера пайда бахьаш, из хий цӀена да, беркате хий дар. Халача аьлча дача тхо дехкедергдолаш хиннав, лордеш къахетам белахь тхо. Тхоай хьаькъала тийша ма да тхо, хьаькъал далахь тхона. Дика ха а ховш, дика хьайгаш дийхаш, дикача лаьшта Ӏайха денна долаш да дика тхона далахь. Везан Даьла, воккха Даьла, укх мехка тӀабоагӀа бала юхатохаргболаш. ДуӀа делахь тхо, дуӀа, везан Даьла, тхона тӀабоагӀа бала юхатохаргболаш. Сенах, зуламах лораделахь. Хи балех, цӀера балех, мех балех лораделахь тхо, везан Даьла, воккха, беркате йоача наькъа нийсъелахь тхо. Везан Даьла, воккха Даьла, тхона тӀабахка болаш ба тхо хьакимаш, беркате белахь тхо. Тхо паччахьа мутӀахьа тхо делахь, паччахь тхона мутӀахьа велахь. Ва Даьла, къахетаме аьла паччахь хьо ва. Хьогара да-кх массадола хӀама, хьалхе, тӀехье, даькъала къахетам бе тхо. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. فاتحة. ХӀанз вай латтача моттиг КӀучба хи аьле оал оаха. Яндаре, СурхотӀа, хӀанз Экажкъонгий юкъе уллаш моттиг я-кх ер, укхун ер мишта нийсъеннай аьлча, тхьовра хьа ше Сибре вахалехь, шийна тӀехьара мурдаш хьабийха укх метташка, иштта хьалгӀоргда вай цига гича мешки, КӀучба хи болча аьнна хьалбаьхкаб, хьал ма баьхкинге, ер моттиг фу моттиг я аьнна аьлча, Дала еза моттиг я шоана ер. Сай устаз Илсха-Юртара Хьажа сайга аьннача тайпара, ер моттиг дӀачӀоагӀъе воалл со. Укхаза тӀавенача сага молха, дарба, дийха хӀама лургдолаш, зерат дӀачӀоагӀдергда вай. Укх метташка ер зерат дӀачӀоагӀдаьд цар. Укх метташка цар цу хана Илсха-Юртара Хьажийна тӀайийха коч я ер воше. Ер коч укхаза дӀайолалургья вай аьнна, из коч укхаза дӀаеллай. Зерат дӀачӀоагӀдеш дийнахьа. Цул тӀехьагӀа вай хӀанз укхаза тӀехьа хьаяьккха, наха дӀахьокха, из де бӀаргаяйта яр, из юха дӀаеллай из коч. Из коч йолаш иштта моттиг я, укхаза тӀа а ухаш наха, хӀанз сона дагадоагӀаш долча хана, тхо зӀамига долча хана, Мочкъий Ахьмад яхаш вар, Хьажийца кулг лаьца, Хьажа бӀаргавайна волаш вола саг вар. Цо бераш тӀа ховшаде хьалвоагӀар из вар дац. Укхаза дукха а догӀа доацаш вайна юкъал эттача, из Ӏочукхачале догӀа долалора Ӏа. Овлияаш шоай никъ цӀена хилара тарра, Далла беза бенна, цунна гарга баха нах ба уж. Цар вахар дерригача адама масал хиннад. МоллагӀа хало тӀаеча а, шоай имана чӀоагӀа болаш, нах кегабалийташ хиннабац цар. Иштта ший муридашка а, берригача наха а хьехам беш хиннав сийдола устаз Батал-Хьажа, Даьла раьза хилва цунна. Уж хьарамча хӀаман юхатохаш, хьаьналча хӀаман тӀабехаш. Дала дакъа даьнна нах хиннаб уж, из мо жизненный примераш дукха я цун тахан ала йиш йолаш. Цо къувсаш хиннадац, вирдаш къувсаш хиннадац, массахана, даже ше Сибре волаш хьакӀалхьа нах хьагулбаь, аьннад цо, тӀеххьара шозза-кхозза нах хьачубаьхка хиннаб, хьавоагӀар хьавенав, а вена вац аьнна, 4 сахьат даьлча, е да а ваьнна, шо поселени шозза хьатӀавоагӀа, хӀанз хьабаьхкаб аьнна, тӀаккха аьннад цо, шоай устаз дукха везий шоана, аьнна, веза, аьнна, сона сай устаз Илисха-Хьажа дукха веза шоана, аьнна. Тахан вай лерхӀам бе безаш, ха дезаш, цар эггара хала йолаш ха вай къаман баьхка нах бейта овлияаш ба уж, цудухьа ший тахан цу дика дар ма ца аьлча бакъ хетар сона, царех цхьаккха тайпара вирд къувсаш дац со. 13 шу Сибре доаккхаш хана сона цхьаннена-м хайнадац из, мала вирда вай, из дагабоахкаш, из динога тахан новкъостал даь, 13 шу даьхка, цӀа даьхка, тахан иштта паргӀата дахаш да вай. Дала цар лезбаь никъ дӀабахьа, из никъ ба Даьла волча, пайхамар волча тӀабодаш никъ ба, вайгара хӀаране шоай-шоай боаккха, ну, нийса наькъаш да из тӀадолхаш, равнозначный пути оалаш гӀазкхий мел аьлча. Илисха-Юртара Кунта-Хьажа, Даьла раьза хилва цунна, устаз лацара тарра, иштта даь-даьца а доттагӀал долаш хиннав Батал-Хьажа, Даьла раьза хилва цунна. Вешта уж берригаш эвлаяаш хиннаб, шоайла бовзаш а, бувзам болаш а. Каст-каста шоайла гуш хиннаб уж. Цар шоайла бу лерхӀам бӀаргабайча, гонахьарча наха цхьа тамаш еш хиннай, сел уж шоайла безаш а, Ӏимерза болаш. Иштта ба эвлаяий никъ, наха хоза а, пайдана долаш масал шоай дегӀаца гойташ. ХӀана аьлча, вай пайхамара никъ, Даьла салам хилда цунна, иштта хиннаб. Сийдола АллахӀ дукха хьехаварца мара сага дог самдаргдоацар кхетадеш хиннаб уж. Из бахьан долаш, ламаз дара нийсса, Даьла хьоахавар а дезаш, шоай вирд тӀадиллад цар. Батал-Хьажа ше, Дала къайле цӀенйойла, Илисха-Юртара Хьажийна вирд доаккхаш хиннав, цигача зӀамига болаш да-нана да а дайна, цигача дӀаваха нийсденна, Дала из иштта дӀанийсдаь. Цигача хьалваккха хилалца, цунца Ӏомалуш, цунца хьалкхийнав, хьалваккха кхийнаваьнначул тӀехьагӀа, хӀанз хьал цӀа а ваха, Сурхота цӀи а яьккха укх юрта, цигача Ӏоха веза хьо, цигача ваха веза, вирд дӀадала деза Ӏа. 15 астагӀфируллахӀ, ла илахӀа иллаллахӀ, 100 зикар, пхи салот луш, дӀавоагӀа хьо, аьнна, из тӀадилла, ший устаза аьннача тайпара хьалвена укхаза Ӏохайна, наха вирд дӀакхайкадеш, дика хӀаман тӀехьа нах нийсбеш, иштта хьавенав из. Деррига хьадоладалар беркат цу Илисха-Юртара Хьажийца, цо яьккха ха цигачара хьадоладенна, Дала къахетам бе, иштта хьанийсденнад из укх метташка. Укхаза хӀанз пӀаьраска дийнахьа массадолча вирдех нах ух укхаза. Дукха нах хул укхаза дуненахьа чӀоагӀа. Укхаза пӀаьраска дийнахьа тха цӀагӀа зӀамига хьалваккха мел волаш вола саг дукха мел вар укх зерате тӀавоагӀа тхо. Цхьан ламазера баьннача хана вай укхаза нийсделча, вообще дукха нах хул укхаза, дӀаваха, хьаваха хала долаш. И укхаза деш дола хӀама фуд аьлча, Ясин деш, КъулхӀуаллахӀ, Къул аӀузу дийша, маьл кхайкабе. Массадолча пайхамара умматана низ кхоачаш волча Дала къахетам болба хьо Мухьаммад пайхамара умматах, аьле. Иштта уж дуӀаш ду, юха цӀаза йолча хана дагадехе, чӀоагӀа дика дуӀаш даь ду оаха укхаза, паччахьа мутӀахьа вай долаш, паччахь вайна мутӀахьа волаш, да, хӀанз мо дӀадаха низ лолба вайна, аьле. 1914-гӀча шера бакъдунен чу дӀавахав Белхарой Батал-Хьажа, Даьла раьза хилва цунна. Цо ше ма аллара, кхы даькъасте бӀарг ца гуш хиннад цун кхалхар. ХӀаьта Дала ший кхеллаца ший овлияъ дӀаволлар ший мехка хилийтад. Таханарча дийнахьа Сурхота латт устаза зерат, Даьла раьза хилва цунна. Дукха вай мехкара совгӀа, иштта нохчий мехкара а, цул совгӀа арахьа тӀабаьхка хьаьший а зерат де ух укх метте. Иштта укх шера вай Россе паччахьалкхен Росреестре, Министерство культуры Российской Федерации ший доазув къоастадеш, объект культурного наследия народов Российской Федерации аьнна, дӀачӀоагӀдаьд цун зерат. ЦӀа вахьаш, Наьсаре Ӏобаьннаб, цига Ӏомабаьллинге, массадолча вирдех нах хиннаб встречать деш. Вай Северный Кавказера мел бола дийша нах хиннаб хьабаьхка. ЧӀоагӀа дукха нах хиннаб цигача метташка. Цигача метташка хьалбоагӀаш, аз сенна хьоахаду аьнна аьлча, нах мел дика хиннаб цу хана. Цига дакъа ламаз даьд цун, цига дакъа ламаз даь хьахо боаллаш, Наьсаре дакъа ламаз даьд. Экажкъонгий-Юрта тӀаккха ха йодаш латт вайна яхаш, тӀехьабала безам болаш. Экажкъонгий-Юрта цу хана имамал даьр Мочкъий-Юртара Бахтарнаькъан ва йоах саг, точно хац сона цун цӀи. Цу имама из укх юртара е овлия укх чу дакъа ламаз ца деш дӀавахийтаргвац аьнна. Цхьаккха да аз дӀадахийтаргдац аьнна, цу наха чӀоагӀа дехар даь царга. Цига чу дакъа ламаз даь. Иззал чӀоагӀа из дакъа ламаз укх юрта дича дика хеташ, из цо бӀарг кхийттача дика хеташ, уж нах духхьал тӀехье бен дог лаза а лазаш хьалбаьхка, берригаш цхьана болаш. Укхаза из дӀаволлар, е зерат дӀачӀоагӀдалар, иштта хиннад из. Сийдолча устазий цӀентара нах шоаш ба наха масал долаш. Вай мехка таханарча дийнахьа моллагӀа эттача хӀаман юкъе дакъа лоацаш хьабоагӀаш. Цул совгӀа арахьа къамашца а бувзам лелабу цар. Иштта 2014-ча шера Ачхой-Мартане хьадийллад Белхарой БатӀал-Хьажий цӀерагӀа дола маьждиг. Даьла раьза хилва цунна. Хоза совгӀат, гӀулакх да из. Устазий лерхӀам барал совгӀа къаман барт чӀоагӀбеш хӀама да из. Дукха беркат даьлла тхона укх маьждига, Дала къайлето йойла, БатӀал-Хьажий цӀерагӀа маьждиг даьлар, тхона дукха ловзар да, дукха самукъадаьларца, укх юртара нах чӀоагӀа орцагӀа бойла, дӀадешача гӀо деш, хӀара наькъ, хӀара маьждиг бахьан долаш дукха наькъаш тоадир, стадион йир, школаш тоайир, иштта эвлаяий беркат да-кх, Даьла къахетам ба-кх. Юртахь БатӀал-Хьажий цӀерагӀа, эвлаяий цӀерагӀа маьждиг хилар, укх юртарча наькъана, белла дӀабовлалца укх юртара кагирхошна дукха самукъадаьлар да-кх хӀара, дукха беркат да-кх, Даьла къахетам ба-кх. ХӀара центральни маьждиг юртара хилар совнагӀа, районни центральни маьждиг а да хӀара, укх юртахь кхы хӀара доцург, иштта дукха маьждиг а дац укх районехь. Дукха беркат да-кх тахан районера нах хул кхузахь, хӀинца рузбанехь гур а да-кх, арахьа, чохь, массо а метте дӀагӀеттана, дӀагӀотта моттиг боацаш. ТӀаккха дунен ялсмале я-кх хӀара, дӀахьаьжча, хьаьжча а вайна гуш дерг, Даьла къахетам ба. Мехкахой, вай болх дӀахо дӀахьош, вай хьадаьхкад Нохчий мехка, Ачхой-Мартане. Вай хӀанз латташ йола моттиг БатӀал-Хьажий цӀерагӀа дола маьждиг да, Даьла раьза хилва цунна. 2013-ча шера дергда аьнна вӀаштӀехьа маьждиг да, 2014-ча шера хьадийллад ер. ТӀаккха дӀахо укханах долаш дола хӀама вайна дувцаргда Албохчанаькъан Руслана. Руслан, моаршал да шуга, хӀанз вай хьакхаьча йола моттиг Ачхой-Мартане, хӀанз ер маьждиг хьадер, ер болх дӀабахьар сенца хоттаденна, мишта баь болх? بسم الله الرحمن الرحيم. Ер укх юрта 35 эзар саг вах. ТӀаккха юрта зӀамига ши маьждиг мара хиннадац. Рузбан ламаз де чӀоагӀа маьждиге эшаш хиннад. Укхаза бахаш Хьажмурдий нах ба, укхаза бахаш кӀезига-дукха БатӀал-Хьажий вирд доаккхаш нах ба, къайла вирда болаш ба. Цар массанена, цун вай маьждиг БатӀал-Хьажа хилча бакъахьа дар. БатӀал-Хьажа хӀана да аьлча, цу устаза, из БатӀал-Хьажа гаргара нах, цун фамили носить деш, цун кхоачаш ба нах укх юрта бахаш ба, ше дукха укхаза хинна ва, ловш ва, зӀамига хилча денз укхаза чакхвоалаш, никъ лелабаьб цо. Цудухьа массане хьагулбенна, кхо шу хьалха из Мухьаммад пайхамар, Даьла салам хилда цунна, из ваь ди дар, дезача дийнахьа укхаза маьждиг хьаде деза аьнна, ровно шу даьнначул тӀехьагӀа, 2014 году ер хьаделлача хана со а хиннав укхаза, укхаза доккха ер беркате маьждиг БатӀал-Хьажий цӀерагӀа хьадийллад. Даьла къахетам ба вайна баланара. ТӀаккха вай мел бола устазаш, вай, особенно национальный канал я «Ингушетия». Дукха передача яь шоана баркал ала ловргдар со, укхаза воагӀаш хана дукха ниӀ аьннадар, иштта ала аьнна. ХӀана аьлча, Дини Бахьа Арсана йоаккхаш передачаш яьй вай, Илисха Хьажа передачаш яьй вай. Выезжать деш, хьоца Джабраил, массанеца, из тахан тахан дан беркат да, вай тахан ха дезаш хӀама да, цар лелабаь никъ тахан, цу массане тахан тобаш дукха да ма йоахий, ма дий вай тахан. Ну, цар массане цхьа никъ ба тӀабоалаш, Даьла тӀабоалаш никъ ба цар. Массане цар шоайла Ӏимерза хиннаб, шоайла вешаш хиннаб, шоайла поддержкаш хиннаб. Даже кхы устаз хӀама аьннача хьага, ший устаза воалл яхаш яхац цар устаза. Цудухьа ший тахан вай латтача метте ер деза моттиг я, тахан, валлахӀи, къам лоархӀар хӀама да, хӀара хьадаьр, маьждиг Ӏооттадаь из тахан, хӀара дийнахьа дукхагӀа дийнахьа маьждиге ухаш, Даьла кхерам чӀоагӀа болаш, хӀама хьатӀаеннад вайна, цудухьа из дукха беркат да, из тахан, из беркат вай даьннад цу устазех. Из хинна децаре, дукха ха мичай, 170, 180 лет назад вай мала никъ лелабаь ма хой вайна. Тахан ер БатӀал-Хьажа, Баматгара Хьажа, берригаш цун устаз шоай Илисха Хьажа лоархӀаш, цун зерат деш, иштта хьабаьхка нах ба уж, тахан из случайно баьхка нах бац. Из Дала тахан доккха беркат деннад гӀалгӀашта, нохчашта, из цу хана, эггара эшаш болча хана, эггара хала йолча хана вай къамашка иштта устазаш байта, тахан иштта цар тӀарикъат хьалаьца дӀадолхаш да вай. Таханарча дийнахьа вай мехка бахаш ба тайп-тайпара вирдахь бола нах. Царех хӀаравар шоайла барт болаш ва. Вешта бусалба саг иштта хила воагӀа, цул совгӀа хӀара устазо дӀадехаш дола хӀама да из. Батал-Хьажо аьннад йоах, Даьла раьза хилва цунна: «Вай бераш шоай устаз везий шоана?» аьнна. Вокхар веза аьлча, «Сона веза сай устаз Илисхан-Юртара Хьажи», Даьла раьза хилва цунна. Хоза масал да из. ЛерхӀам, барт, безам, вошал чулаьца. Вай вайнаьха хилар, ший вайнаьха эздел хилар. Цу эзделца, вай гӀулакхаца, вай тхьовра денз устазаша вайна хьаденна беркатаца е хьадоладалар, иштта цу наькъа долаш нийсденна санна хет сона. ТӀаккха укхунна мишта нийсденнад аьлча, е вайна тӀаоттабаь хьакимаш, вай паччахьаш ба яхаш бола нах. Укх Нохчий мехкара паччахь, вай паччахь, уж вайна мутӀахьа болаш, вай цунна мутӀахьа долаш, вай барт хилар. Из вай барт хинна хила бецаре, тахан ер укхаза ӀодегӀа хургдацар. Шоаш бусалба хиларах, тӀарикъата наькъа шоаш бохкаш хиларах, из тӀарикъата никъ шоашта безаш хиларах, иштта цу белха, цу наькъаца укх мехка, укх метташка цу Батал-Хьажий цӀерагӀа ер маьждиг хьа а даь, акхар укхаза ер болх баьб. Дунен чӀоагӀа хоза маьждиг ма дий ер, хоза болх ба баьр. ХӀанз укхаза нагахь рузбан нийсвале, воагӀа со укх маьждиге. Укхаза со нийсволча, эггара аз доккхал деш дар, со цецвоалаш дар фуд? Масса болча вежарий нах берригаш укхаза нийслу ераш. Цхьаккха саг къаьста воацаш, из воацаш тӀаккха. ДӀахьа Ӏа мел хаьттачо, ер маьждиг ӀодоагӀара чӀоагӀа беркат даьннад тхона укхунах. Дунен чӀоагӀа хоза я ер яхаш, паччахьашта ловзаш лоаккхаш. Иштта болх баьб-кх акхар. Иштта вайна юкъера дилла хила дезаш дола бусалба вошал, вешта къаман вошал, вай дилла цхьа мотт бувцаш цхьа къам ма дий вай, вайнаьха къам. Из бахьанца иштта ер хьанийсдалаш санна хет сона. Мехкахой, маьждиг вайна гуш да, хоза хьадаь маьждиг да, доккха маьждиг да, таханарча дийнахьа укх чу имамал беш ва Кунтаев Адам. Адам, моаршал да шуга. Даьлера салам, моаршал. Даьла раьза хилва хьона. Тахан укх чу имамал деш ва хьо, тӀаккха маьждиг хьадийла, дукха ха яц ши эзар дийтталагӀча шера хьадийла дар. Таханарча дийнахьа мишта дӀабода шун болх? Укх маьждигах лаьца фу аргдар, укх чу хьачуухаш бола нах, тахан тайп-тайпара вирдаш долаш нах ма бахий укх юрта чу. Мишта да шун укхазара гӀулакх? بسم الله الرحمن الرحيم. Шу марша а догӀийла. Тахан шун ма гарра хӀокху жовхӀар санна дӀагӀоттана, хӀокху сийлачу метте, хӀокху БатӀал-Хьажий цӀерагӀа, Дала къайле цӀен йойла цун, иштта маьждигехь ду вай. Иштта хӀара маьждиг дохара ойла и беркат ду-кх тахан вайна дийца оьшуш, Дала вайна хьа а гайтанар. ХӀокху маьждига чу иштта пхи эзаран дина иштта маьждиг ду хӀара. ХӀокху маьждиг ара тхан хӀокху юьртахьа чӀогӀа гатто а яра, шин маьждигехь рузба деш дара, тахан Делан къинхетамца иштта цхьана Делан лайшкахула беркат а даьлла, иштта вайна хӀара хаза меттиг, хӀара маьждиг дӀагӀоттана. ХӀокху чу Дала мукъалахь тахана массо а вирдера нах бу кху чу оьхуш, кху маьждига чу оьхуш, Хьажий вирдера, иштта Накъшбанди, Деда вирдехь, БатӀал-Хьажий вирдехь, иштта массо а агӀора цхьа къастийна воцуш бертахь хаза иштта вежарий а хилла дӀагӀиттана, хӀара маьждиго иштта цхьа гул а дина, цхьана а тоьхна эр ду-кх вай, иштта доккха беркат долуш иштта маьждиг ду-кх хӀара. Иштта ца хила йиш яцар, овлияийн бертиг ца хила йиш яцар. Дала мукъалахь тахана бертахь долуш хаза вайнах, гӀалгӀай хуьлар, нохчий хуьлар, тахана вайнах Дала мукъалахь бертахь бу, вай цхьа устазаш бу, вай цхьа къам ду Дала мукъалахь. Муьлххачу а тобанна хьалхаваьлла саг хила везаш ву, оцу саге хьаьжжина, оцу тхьамда де хьаьжжина, цунна тӀаьхьа бозабеш хуьлу. Тахана Дала къинхетам а бина, вай шинна а къомехь эр ду-кх вай, вайнахана хьалхаваьлла, ахьа ма-аллара, вай керта юкъахь бен яц Дала мукъалахь, делахь а шен-шен кертахь хаза дола а деш, иштта дӀагӀоттана, ши ваша ву вай, Юнус-Бек, Рамзан-Хьажа а. Дала мукъалахь, тахана хӀара маьждиг леладарца, кхунна Ӏуналла дарца, и санна болу кӀентий хьалхабевлла ца хилча, вай цхьа а аьтту а хир бац. Хьовсал шу, мел массо а агӀора йоккха меттиг ю хӀара, хӀара дола дан дезаш ю, цхьана сага лелае езаш ю. Цундела хӀокхунна дола дарца, хӀара лелаярца кху тӀехьа массо а маьждиг лелош а, цу тӀехь дола деш а тахана нохчийн паччахь Рамзан-Хьажа а ву, иштта ГӀалгӀай махкахь Юнус-Бек-Хьажа а ву. Цудухьа вай паччахьашта муьтӀахь а долаш, цар бохачунна тӀехьа а долаш хила деза вай, хӀунда хила деза? Цар уггар хьалха бохарг динехь хилийша, бусалбанаш хилийша, вовшашна дезийша, вовшашна бакъаш ма деттийша бохуш, вайга и кхайкхош бу уьш, тӀаккха и кхайкхош дерг бусалба дин ду-кх цар, бусалба дино лоьхуш дерг ду цар кхайкхош дерг. Цундела вай царна тӀехьа хила а деза, вай церан барт чӀагӀбарца, церан гӀуллакх дӀадахарца а царна накъостий хила а деза. ХӀунда аьлча тахан Делан пурбанца вайна хьалхадовла шин къаман дӀахӀоьттина ду, ву и шиъ. Цундела церан аьттув боьхуш, цар уьш доӀанца бехарца, иштта уьш кхин а беркатехь сабахарца, вай бусалба нах царна цу тӀехь гӀо а деш, иштта хила деза-кх вай. Вежарий ду-кх вай, Дала мукъалахь. ХӀара бусалба сага кхетам хила боагӀа берригаш бусалба нах шоайла вежарий хилар. Далла а, пайхамара а, Даьла салам хилда цунна, тӀадахка хӀамаш чӀоагӀдеш, Къуръан а, суннат а лорадеш хьабаьхкарг берригаш устазаш. ТӀаккха вайна тӀехьа да из вошал лораде а, вайле дезаш а, лерхӀам беш хилар а. Дийшача наха дувцачох, зама хувцалуш яц йоах, хувцалур да йоах адам. ХӀана аьлча, ха дӀа мел йода адамий уйла, нигат а хувцалу. ТӀаккха ханага отташ йола керда хӀамашца тӀатайжа хул цар из уйла, нигат. Тахан дукха керда хӀама хьадаржаца дукха адамий уйла, нигат талхад. Дукха укх дунен чу шахьараш я зуламаш этта тӀемаш латташ, къаьстта бусалба паччахьалкхенаш. Цу хӀаман теркам беш хила воагӀа хӀара бусалба саг. Сага шийна хеттари, шийна моттари дувца мегаргдац, ше цу хӀаман кхетам беце, е ше дийша веце, ший Ӏилмагахьа хӀама ховш веце. Из бахьан долаш, моллагӀа дола ше долаш дола хӀама дийша воацаш вола саг из эггара хьалха дийша сага тӀадахьа деза, цо фу йоах хьажал, ладувгӀа деза цунна. ТӀаккха ойла а беркат хьаийцачул тӀехьагӀа тахан нохчий мехка, вай мехка дукха нах вайна гуш латташ да из, дукха болх ба дӀахьош латтар, дукха маьждигаш, дукха хьужаренаш тахан хьаелаш латт. МоллагӀа вола саг маьрша дӀачуваха, аравала, деша вагӀа йиш йолаш. Из дӀайиллачул тӀехьагӀа йоккха паргӀато я, доккха ниӀмат да. Дала цу ниӀмата ма доахалда вай. Дала деррига хӀама хам бе а низ лулба вайна.